Nyob zoo xyoo tshiab, lub sij hawm no kuv uas yog Fwm Tswv npaj tau ib co lus yog los ntawm peb Hmoob tus Tswv thiab peb Hmoob tus Vaj. Peb Hmoob ib txwm yeej tos ib tiam rau ib tiam hais tias muaj ib hnub peb Hmoob yuav, nim no muaj tus Vaj, nws yuav los kav Hmoob thiab coj Hmoob los ua lub neej rau lub ntiaj teb ntawm no. Yog li ntawd peb thiaj li cia siab tos kawg nkaus li los, los rau ib tiam rau ib tiam mas Hmoob kuj tag kev cia siab rau thaum 2000 xyoo hais tias tus Tswv Yexus yuav los, tab sis ntsiag to tsis hnov tus Tswv Yexus los kav lub ntiaj teb no. Hmoob thiab ntau haiv neeg nyob lub ntiaj teb no tag kev cia siab lawm, tab sis nim no peb tsis tau tag kev cia siab, peb thiaj qhia rau nej hais tias muaj tseeb tiag tiag. Yog li ntawd tus Tswv Yexus nws thiaj li uas nim no tso cai rau kuv uas yog Fwm Tswv thiaj npaj cov lus ntawm no yuav muab hais ua pov thawj tim khawv hais tias peb tus Vaj Hmoob los coj Hmoob ua lub neej rau lub ntiaj teb no ua zaum kawg tiam 21 no rau yav tom ntej mus 1000 xyoo. Haleluyas, peb tus Tswv zoo tiag tiag li. Nws thiaj li npaj txhij lawm, zoo nkaus rab taus twb muab nim no nruab rau ntawm hauv paus ntoo, txhua tsob ntoo uas tsis txi txiv yuav muab ntov pov tseg, txhua tsob ntoo uas txi txiv nws yuav ywg dej rau. Yog li ntawd peb tus Tswv thiaj li tso cai peb hais qhia rau peb tsoom Hmoob thiab nim no peb npaj qhia rau Hmoob kom Hmoob los cuag nws. Hmoob lub neej twb zoo lawm los Hmoob tsis kam los yuav. Hmoob hais tias tseem yog dab los yog dag xwb, tsis muaj tseeb tej lus no, tiam sis yeej muaj tseeb tiag. Mas kuv yuav ua tim khawv qhia rau nej hais tias peb tus Vaj los zaum no yeej yog Tswv Yexus Naxales, tus uas los yug ua neeg rau hauv lub ntiaj teb no ib zaug dhau los lawm, nws los ua tus Cawmseej, nws txo hwj chim, neeg ntiaj teb thiaj kov tau nws, thiaj li muab nws coj los tua theej txhoj. Nws thiaj li qhia hais tias nws yuav tuag peb hnub nws sawv rov qab los. Mas thaum nws sawv rov los lawm, neeg ntiaj teb thiaj yuav pom hais tias Vajtswv muaj tiag. Yog li ntawd kom neeg ntiaj teb thiaj kam tig rov qab los cuag Vajtswv, los ntawm Tswv Yexus lub npe, ntawm Tswv Yexus nim no lub hwj chim, thiaj yuav mus txuam tau rau Vajtswv, nrog Vajtswv sib raug zoo, uas yog peb leej txiv leej yawm saub uas nyob saum ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd, kuv thiaj li muaj nim no tsab peev xwm yuav hais tawm ntawm no yog qhov tseeb thiaj li muaj siab cia sau thiab thiaj li npaj muab hais rau peb tsoom Hmoob kom hnov txhij hnov txhua thoob plaws rau lub qab ntuj ntawm no. Ua ntej hnub tseem ceeb uas yuav los ci li tsag li xub laim, neeg qab ntuj txhua tus nyob qab roob qab hav, nyob qab zeb qab cas, nyob lub kaum roob kaum hav qhov twg los pom nws tag nrho nws lub hwj chim. Tiam sis nws qhia hais tias lub sij hawm ntawd tsis yog nws yuav los zam txim rau neeg lawm, thiab tsis yog nws yuav zam txim rau dab ntxwg nyoog lawm. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm txiav txim ncaj ncees lawm xwb. Nws thiaj li tso cai kom peb qhia ua tim khawv hais tias nws los lawm no na kwv tij Hmoob e. Nws los nyob ntsiag to ntawm peb tog vaj tog tsev lawm. Nej tsis paub rau qhov nej tsis fwm nws, nej tsis ntseeg rau qhov nej twb tsis los cuag nws ntawm Tswv Yexus Naxales lub npe. Yog li ntawd peb thiaj li paub yog vim peb los cuag nws ua ntej, peb txo hwj chim, peb tso peb tej siab phem siab tsis ncaj uas hnov luag hais es yus pheej thuam thiab yus pheej ntxub thiab yus pheej hais tias yog cov niag dab, dab los dab kuj txawj ua li ntawd. Cov tswv yim ruam ntawm no peb tsis ua li ntawd lawm ne. Peb txo peb lub hwj chim, ua lub siab dawb siab zoo, ua lub siab ncaj ncees, mloog qhov tseeb saib Vajtswv txoj lus nws qhia li cas tseeb tiag. Peb tsis muab Vajtswv txoj lus coj los tawm tsam Vajtswv. Yog li ntawd peb thiaj li tau qhov uas nws qhia hais tias, kuv nyob ntawm no, kuv los lawm, kuv los li tus tub sab los lawm. Tus ntsuj plig thiaj los txhais nws tej lus rau peb, ua rau peb thiaj li nkag siab zoo, peb thiaj paub nws tej lus qhia tseeb lawm. Nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 12, nws thiaj li hais tseeb tias yog tus poj niam yuav los yug tus me tub, nqa rab qws tooj qws hlau los ntaus, los kav tag nrho txhua haiv neeg, thiab los tshem dab ntxwg nyoog tawm. Neeg thiaj tau kev thaj yeeb nyob ua neej kaj siab lug, thiaj tsis muaj kev sib ntxub sib ntaus sib tua, thiab tsis muaj kev mob kev tuag, mob tuaj awm, nim no mob kab mob kis lawm. Tiam sis kab mob kis yuav los ua ntej, rau qhov dab ntxwg nyoog tseem nyob ntawm lub ntiaj teb ntawm no, nws thiaj qhia hais tias cov uas tsis kam los cuag nws tseem mus pe dab pe qhua, tseem mus ua dab tsaug, ua txhua yam rau dab qhuas xwb, tsis ua rau Vajtswv qhuas. Cov ntawm no yog cov uas kuv hlub thiab kuv tshua kawg nkaus kuv cov kwv tij Hmoob, nej txhua tus uas tseem niaj hnub ua kev cai rau dab qhuas xwb, pab nej tu siab kawg nkaus. Tsis pom qab yuav hais li cas nej thiaj li yuav ntseeg, nej thiaj yuav to taub, nej thiaj li yuav khiav tawm los cuag nej tus Tswv uas yog Vajtswv tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb ntawm no. Nws leej Tub uas Tswv Yexus uas nws tau tso cai rau uas Tswv Yexus los kav lub ntiaj teb no ib txheeb xyoos, thiab yuav muab dab ntxwg nyoog kaw rau lub qhov tob tob ib txheeb xyoos. Yog li ntawd, nej yuav ua tus uas tuaj dab ntxwg nyoog tog los nej yuav ua tus uas los cuag nej tus Tswv es kom tus Tswv ntawd tuaj nej tog, kwv tij phooj ywg hmov tshua? Yog li ntawd peb thiaj li yuav qhia qhov tseeb tseeb no rau nej. Dhau ntawm no mus kuv yuav qhia hais tias yog vim li cas peb thiaj li yuav muaj peev xwm hais npaum li uas peb qhov muag pom nws thiab peb twb nrog nws nyob lawm. Yog lawm lauj, peb yeej nrog nws nyob thiab nws nrog peb nyob hauv peb lub siab lawm tiag, thiab peb twb pom nws lawm. Tab sis nej tsis pom nws, rau qhov nws txoj lus twb hais tias, nej yuav pom kuv, tab sis neeg ntiaj teb yuav tsis pom kuv. Thaum kuv sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm, nej yuav rov qab pom kuv dua. Nim no Vajtswv los nraim nkoos li tus tub sab los nws tes dej num tseem ua tib yam li ntawd thiab. Tus uas kam los ua nws tus thwj tim thiab txo hwj chim thiab mloog nws tej lus thiab tsis muab nws tej lus coj los tawm tsam nws lawm, peb tsis ua li cov Falixais tuav rawv Vajtswv phau ntawv cog lus tseg hais tias Vajtswv yuav los hlub yuav los tso ib tug uas nim no los ua tus cawm seej los tsoo nab lub taub hau. Yog li ntawd, lawv tseem niaj hnub muab Vajtswv txoj lus rov qab los cem Vajtswv, ua rau Vajtswv thiaj tsis pub lawv paub. Tab sis peb tsis ua li ntawd. Yog li no peb thiaj li yuav qhia rau nej hais tias peb cov Hmoob uas ntseeg Vajtswv uas nej twb los cuag Tswv Yexus lawm los nej tseem ua li cov Falixais. Nej tsis paub hais tias nws twb los qhia nim no raws li nws hais rau nws cov tub txib nim no tshuab raj tshuab xyu los mus qhia thiab sau kom neeg los mus cuag nws, rau qhov nws txoj lus twb qhia ib nqes hais tias tus uas ntseeg tau qhov tseeb, qhov tseeb yuav tso nws dim, nws thiaj yuav dim. Yog li ntawd tus uas tsis kam los lees yuav qhov tseeb, txawm yog nej yuav los ntseeg hais tias nej nim nyeem Vajtswv txoj lus mas nej nim kawm tag nrov tawm nrov tim los nim no nej yeej tsis paub qhov tseeb, rau qhov nej mus khav hais tias nej txawj ntse heev li lawm, nej kawm paub Vajtswv kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li tsis pub kom nej paub qhov uas tseeb. Tswv Yexus thiaj li hais ib los ntxiv rau cov thwj tim hais tias, Txiv, koj yeej pom zoo rau cov uas tsis muaj kev txawj kev ntse paub xwb, thiab koj pom zoo rau cov uas nim no koj pub rau kuv qhia rau lawv kom lawv paub xwb. Yog li nej tej uas koj muab zais lawm, neeg ntiaj teb yeej paub tsis tau li. Tsuas yog tus uas koj pom zoo kuv qhia tus ntawd thiaj paub, thiab tus uas koj pom zoo kom lawv paub, lawv thiaj paub xwb. Haleluyas! Txwv Vajtswv Tswv Yexus cov lus yeej hais li no nyob rau hauv nws tej ntaub tej ntawv phau tshiab, nyob rau hauv Yakaunpaus, nyob rau hauv Lukas, Mathais, Malakaus. Yog Hmoob yog hais li ntawd yog. lossis yog Yauhas Petus lawv cov no. Yog li ntawm no peb paub lawm hais tias peb lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, tam sim no tus Tswv yuav los cheem cov kev sib ntaus sib tua, yuav los cheem cov kev uas tso kab mob kev toj kev taug, kab mob kis kev ploj kev tuag no los. Nws yuav los cheem cov uas nim no kev sib ntxub sib ntxaug uas cais pab cais pawg, koj tua kuv, kuv tua koj. Nim no neeg ntiaj teb hais tias nyias muaj nyias teb chaws, nyias muaj nyias ib haiv neeg. Koj tsis yog kuv tsev neeg, kuv tsis yog koj tsev neeg, koj tsis yog kuv uas nim no kwv tij, kuv tsis yog koj kwv tij. Qhov ntawm no yog qhov peb tus Tswv yuav los cheem, es kom Hmoob thiaj li yuav tsis raug tua li tua tsiaj ntawm no na kwv tij phooj ywg hmov tshua Hmoob. Yog li ntawd, peb thiaj qhia qhov tseeb tseeb rau peb cov neeg Hmoob, peb tsis zais li. Tus Tswv tsis pom zoo kom peb muab zais li. Nim no nws txog nws lub caij lub sij hawm ze zuj zus lawm, uas nws yuav tawm los li uas hnub tseem ceeb uas nyob hauv nws txoj lus tshwm sim thiab nim no nyob rau hauv nws txoj lus uas Yau-ees tshooj 2 nqe 28 no mus txog ntua nqe 32 lawm yog. Yog li ntawd peb tus Tswv thiaj qhia rau peb hais tias kom peb muab tshaj tawm rau nej sawv daws. Peb cov neeg Hmoob no nrhiav kev nrhiav noj nrhiav haus ntau yam ntau tsav, tus yuav khwv tswv yim phem kaus nyiaj li cas los kuj muaj tag, mas kev sib ceg sib hais phem ntawm Hmoob, koj iab liam kuv noj nyiaj, kuv iab liam koj noj nyiaj los yeej muaj ntag huv tib si thiab. Txawm yog li ntawd los Hmoob yeej tsis paub tias Hmoob twb yuav raug tua li tua tsiaj. Hmoob tseem niaj hnub ua phem ua qias, sib txeeb noj sib txeeb haus, ua plaub ua ntug, sib cav sib ceg. Yog li ntawd peb kuj hlub tshua thiab txhawj txog peb cov neeg Hmoob kawg nkaus li kwv tij Hmoob. Nej twb tsis muaj txog ib ob nyuag lab es nej cov nyuag uas hais lus li koj thiab kuv no es peb sib paub ntawm no na. Nyuag muaj txog pua phav tus xwb, twb tsis txog pua phav tus thiab, txog caum phav tus xwb. Yog li ntawd es nej tseem yuav ua li cov niag tsiaj thiab cov niag dev sib tog thiab cov, tus miv thiab tus uas dev sib tog. Yog li ntawd yuav ua li cas nej thiaj li yuav khiav dim tus Tswv lub hwj chim uas nws npau taws hnub nws ua nthe nqho li uas nim no xob nroos hnub ntawd ne? Yuav ua li cas Hmoob thiaj khiav dim? Yog li no peb thiaj li to taub hais tias peb yuav tsum muab tshaj tawm txog hnub ntawd muaj tseeb tiag, nej thiaj hais tias tsis dag li lauj, yeej muaj tiag. Peb tsuas nco peb txoj nyuag kev khav theeb. Hnub ntawd tus Tswv yuav los txiav txim ncaj ncees, tus Tswv yuav muab nws cov lus uas peb qhia ntawm no rov qab los hais rau nej sawv daws mloog xwb. Tsis yog nws yuav nrhiav ib yam txim hais tias nej nyob nyob nej tsis tau ua li cas li nej cia li txhaum no na. Tus Tswv thiaj qhia tau hais tias tus Tswv txiav txim ncaj ncees yog li no na kwv tij sawv daws. Nws thiaj txib peb los ua tim khawv rau qhov peb yog nej tus kwv tij Hmoob, peb hais lus Hmoob nej yeej paub txhua lo. Yog li ntawd, thaum nws los txiav txim, nws yuav muab cov lus ntawd no rov qab los nthuav rau nej mloog tib yam nkaus xwb. Tsis yog yuav muab dua ib yam lus tshiab twg hais tias nyob nyob es nws tshwm plaws los es nej cia li txhaum xwb. Nej cov uas tseem teev dab teev qhua, nej cov uas ntseeg Tswv Yexus los nej tseem ua nim no yuav tsum yog tau nyiaj ntau ntau mas nej mam li mus saib pawg ntseeg ntawd, ho yog saib yog nyiaj tsawg zog es luag offer tsis txaus ntag no ces nej muab lawv laim ntiag tseg. Ib hnub tom ntej no Vajtswv yuav muab nej laim ntiag tseg ib yam li nej ua ntawd thiab no na kwv tij phooj ywg. Nej tsis paub hais tias Tswv Yexus twb hais tseg lawm hais tias nej tsis ceev faj, tsam hnub uas tus Tswv los kuv los, nej hais tias tus Tswv, tus Tswv, kuv twb coj neeg ntau tus los ntseeg koj, kuv twb tuav koj lub npe ntiab dab, kuv twb tuav koj lub npe no thov cawm neeg muaj mob los neeg muaj mob zoo. Tab sis tus Tswv yuav teb hais tias, neeg siab phem, kuv tsis paub koj. Yog li ntawm no, peb xav muab qhia tseeb tseeb rau nej li ntawd na. Thiab qhov pov thawj ntawm no ua, nim no ntawm qhov xaus ntawm no kuv yuav hais li no hais tias, tus Tswv Yexus ntawm no nws tus cwj pwm tseem yog tus qub thaum nws los tuag theej txhoj, peb thiaj ua tim khawv hais tias yog tiag tiag li, tsis dag li. Tiam sis nej yuav cem peb tias peb yog neeg dag xwb los ntawd yog nej cem nej, tsis yog nej cem peb. Nej tsuas yog nrog nej tus tswv sib hais rau qhov nej cem nej tus Tswv. Nej hais li ntawd yog nej cem nej tus Tswv. Nej txhob xav hais tias nej cem kuv no na, kuv yog neeg ruam neeg vwm, nej txhob xav hais tias nej hais li no na, es nej yuav tau zoo neej ua no na. Kuv qhia tseeb rau nej na, txog thaum hnub uas tus Tswv tawm plaws los, hnub ntawd tus Tswv yuav hais rau nej mloog hais tias, peb ua tim khawv ncaj ncees rau peb tus Tswv. Qhov ntawm no hais li no ne, tus Tswv tam sim no nws los mas yog nws los thaum xyoo 2000 lawm, nws lo lus yug rau ntawm tus leej niam, yog ib tug poj niam muaj txiv, yog ib tug poj niam muaj txiv. Tiam sis nws los yug mas los yug dawb huv, nws tsis yog uas nim no los yug li tej tib neeg uas koj thiab kuv no. Yog li ntawd, yog muaj lub hnub qub los nres rau ntawm lub tsev ntawd, hmo ntawd mas yug nws. Yog li ntawd peb thiaj li to taub hais tias nws yog tus Tswv, rau qhov nws leej txiv thiab leej niam uas tu tus me tub uas yog peb tus Tswv ntawm no ua pov thawj tim khawv. Vajtswv txoj lus hais tias yog muaj ob leeg uas nim no koom tau ib lub siab thiab qhov muag pom thiab hais tib lo lus, txhais tau hais tias tsis muaj leej twg rhuav tau li lawm no. Yeej tsis muaj leej twg rhuav tau li lawm. Vajtswv yeej pom hais tias qhov ntawd yeej yog qhov tseeb, Vajtswv thiaj muab ob tug los ua tim khawv. Vajtswv txoj lus yeej hais li no nyob rau hauv Bible tib yam li thiab. Yog li no peb thiaj ntseeg hais tias muaj thiab. Qhov thib ob yog li no. Qhov thib ob yog nws thaum nws muaj 3 xyoos xwb, leej txiv twb pom lub hnub qub los nres saum nws lub ru tsev, hmo ntawd thiaj yug nws tus me tub, los nws tseem tsis to taub, nws tseem tsis hlub tus me tub, thiab nws tsis hlub nws niam thiab. Nws muaj 3 xyoos, nws pom nws niam thiab nws txiv nkawd sib cav, ces leej txiv muab leej niam, tus poj niam thawb rau tim phab ntsa. Yog li ntawd tus txiv ua phem li ntawd rau tus niam, tus me tub pom, nws thiaj los hais rau nws txiv hais tias, txiv, Vajtswv tsuas tsim tus poj niam los ua koj no tus phooj ywg thiab los pab koj, thiab poj niam tsis muaj zog. Yog ua li cas koj ho yuav muab tus poj niam no ntaus? Tus poj niam no twb yog koj lub cev, yog ua cas koj ho yuav tsis hlub? Vajtswv txoj lus yeej hais tias peb tus poj niam yog peb lub cev no lauj. Yog li no peb cov uas paub Vaj Lug Kub lawm, nej yeej paub hais tias Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Yog li no tus me nyuam thiaj li hais tias kom txiv tsum, los nws tseem tsis tsum thiab, zaum ob nws tseem rov thawb rov los ua phem rau nws niam ntxiv thiab. Nws hais tias, txiv, yog koj xav ntaus neeg dhau lawm no, koj txhob ntaus tus poj niam no, tsis muaj zog ntaus tsis tau koj, ntaus kuv tus no na thiaj yog txiv neej yawg. No ces nws txiv saib nws nyuam qhuav muaj 3 xyoos xwb, nws thiaj li txaj muag ces nws thiaj tso tseg, tsis muab leej tus poj niam thawb thiab ntaus tsoo rau tim phab ntsa lawm. Dhau ntawd mus qhov peb yog li no, thaum nws muaj 5 xyoos, nws niam thiab nws txiv tau coj nws mus kawm Vaj Lug Kub, coj mus kawm Bible, nyob rau tom tsev kawm ntawv Bible. Nws mus thawj zaug xwb nws twb tsis tau kawm. Tus kws xib fwb los yog tus xib fwb qhia Vaj Lug Kub ntawd yog ib tug poj niam, yog. Yog li ntawd nws thiaj li, tus xib fwb ntawd thiaj li hais tias, hnub nws mus txog ntawd, tus xib fwb thiaj li tau kom cov uas xub kawm ntawd tsa tes saib tus twg tau qhov twg thiab tus twg puas tau qhov uas nim no xib fwb toob kas kom lawv hais nyeem rau uas xib fwb mloog. Xwb thuav hauv ntawd saib lawv puas nco, lawv puas muaj qhov uas nim no nco tau tias nqe twg hais li cas li cas kom lawv cia li hais rau xib fwb mloog. Yog li ntawd peb tus Tswv nws los tsa tes, nws tsis muaj leej twg tsa tes los mus hais tau ntawm qhov ncauj xwb es tsis tau nthuav phau ntawv li na. Phau Vaj Lug Kub ntawm no na, phau Vaj Lug Kub ntawm no hnub tus nais khu ntawd, hnub tus nais khu ntawd tuav rawv phau Vaj Lug Kub no na. Nyob rau hauv Mathais, kom nws nyeem nyob rau hauv Mathais. Yog li ntawd, nws thiaj li tau muab cov lus nyob rau Mathais ntawm no tshooj 1 thiab tshooj 2 coj los nyeem rau tus nais khu ntawd mloog. Yog li tus kws xib fwb uas nais khu ntawd nws pom hais tias tus neeg no tuaj tshiab ua cas nws twb tsis tau kawm, nyuam qhuav muaj 5 xyoo, ua cas nws ho paub Vaj Lug Kub lawm, thiab nws nyeem raws nraim li cov lus sau rau hauv lawm. Yog li no tus nais khu no thiaj hais tias nws tus cwj pwm yog Tswv Yexus Naxales tus uas nim no yug los ua neeg ntawm tus nkauj xwb dawb huv los theej txhoj yav dhau 2000 xyoo, 2014 xyoo dhau los lawm. Ok, yog li no tus nais khu thiaj li hais tias koj tus cwj pwm yog Tswv Yexus tiag, tsis txawv kiag li, rau qhov peb cov uas nyeem Vaj Lug Kub lawm peb yeej paub na yog thaum uas nim no Yauxej uas yog Tswv Yexus txiv, uas tiam uas Tswv Yexus los yug rau hauv Maivliag ntawd, lawv tu Tswv Yexus tau 10 lub xyoo, nkawd coj Tswv Yexus mus pe hawm Vajtswv nyob rau tom lub tuam tsev uas luag hu ua tsev sab laj los tsev pe hawm Vajtswv. Hmo ntawd Tswv Yexus nws nyob nws tom nws niam nws thiab nws nrog nws niam nws txiv nyob, nws nyuam muaj 10 xyoo nws twb tsis tau kawm Vaj Lug Kub. Tab sis tus kev txwj laug uas ua kws xib fwb uas muab Vajtswv txoj lus rau cov ntseeg txhua txhua as thiv, nws tau npaj nag hmo, Tswv Yexus twb tsis pom. Tag kis ntawd sawv ntxov mus txog pem tsev pe hawm Vajtswv, lawv cov txwj laug ntau tus txawm pom zoo hais tias cia Tswv Yexus nim no nws twb pheej ua tim khawv qhia txog Vajtswv, cia hnub ntawd nws nthuav Vaj Lug Kub los rau lawv mloog thiab nyeem rau lawv mloog. Nws tseem muab nthuav tau rau ntawm qhov uas tus txwj laug ntawd hmo ntawd nws twb npaj cov lus uas tag kis yuav coj mus qhia rau cov ntseeg. Yog li ntawd tam sim no tus Tswv Yexus tus qauv no nws tseem rov los ua tau tseem zoo tshaj thaud lawm thiab ne. Thaud mas yog 10 xyoo, yog no mas nyuam 5 xyoos xwb ne. Txhais tau tias nws cov lus nyob hauv no tseem yog nws li na kwv tij phooj ywg. Es yog li ntawd nej tseem hais tias yog nws yog dab no na. Ntau tus tseem hais tias yog dab thiab no lauj. Cov uas peb tham qhia rau, tiam sis cov uas lawv tsis hais tias yog dab, nej yuav tau koob hmoov ntau kawg nkaus thiab nej yuav los nyob ntawm nws ib sab thiab. Cov uas hais tias yog dab, ntshe nej lub qhov ncauj thiab tus nplaig yuav tsis tau hais lus ntxiv lauj. Lub sij hawm nws tawm li cas li xub lais, nws lub hwj chim ci ntsa iab li uas nim no peb Vaj Lug Kub nyob hauv no tshwm sim hais thiab nim no Yaxayas hais, yuav ua li cas khiav dim los kwv tij phooj ywg. Yog li no peb thiaj ua tim khawv tias muaj tiag tiag los. Kuv thiaj li zoo siab kawg nkaus thiab kuv hlub nej kawg nkaus, kom nej tsis txhob cem hais tias peb tus Tswv uas los ua peb tus Cawmseej tseem yuav yog dab rau nej thiab no na. Yog hnub nws tawm plaws los ntawd es cia li tsag li xub lais, nej kov tsis tau tua tsis tau, neeg ntiaj teb yuav nyiam muaj zoo riam zoo phom tua nws los tua tsis tau lawm. Hnub ntawd na, koj tus uas siv koj lub qhov ncauj thiab tus nplaig cem hais tias lub niag moo hais txog niag Yexus Hmoob no ces yog niag dab Ntxwg Nyoog no na. Qhov no yog qhov uas peb yuav raug puas tsuaj tam sim ntawd tsis ntev lauj. Nws rooj txiav txim dhau ces peb yuav ploj nrog dab Ntxwg Nyoog mus tib yam nkaus na. Yog li no kuv thiaj pom zoo hais tias yeej yog tiag tiag, muaj tim khawv lawm peb thiaj li tso siab tau tiag, tsis yog peb lam ua neeg vwm li uas nej xav. Mas yog li ntawd kom peb Hmoob tso siab tau, nej cov uas xav dim, xav ciaj tsis xav tuag, xav muaj tsis xav pluag, nej cov uas xav kom txawj plis tsis xav kom txawj laus, tso siab tau. Peb tus Tswv ua tim khawv li ntawd qhia rau peb hais tias nws los li tus tub sab tuaj lawm, nws nyob ntawm nej lub qhov rooj, nws twb los khob nej lub qhov rooj los nej tsis qhib. Ok, nyob hauv Vaj Lug Kub nws qhia rau peb hais tias, nyob hauv no Yaxayas tshooj 65 nqe 1 mus txog nqe 6, nws twb hu nej los nej tsis teb, nws tos ntawd nej, nim no hu nws thiab thov nws, los nws yuav rawm los pab nej los nej tsis thov nws. Tiam sis nyob rau Yaxayas tshooj 66 nws qhia rau peb hais tias nws Neeg thiaj tib xav hais tias ntshe kuv haiv neeg es yuav txom nyem thiab yuav raug nim no luag tsim txom li ntawd thiab yuav tsis muaj qab hau, yuav yug tsis tau tshiab los li lawm. Tiam sis nws qhia hais tias tib pliag tib ntsais muag xwb yuav yug tau los ib yam li tus poj niam uas nim no yug me nyuam es tsis hnov mob plab thiab tsis hnov neeg zej zog tsis hnov hais tias nws mob plab yug me nyuam twb yug tau tus me nyuam los lawm. Zoo ib yam li ntawd tus Tswv yuav coj peb los ua ib haiv neeg tshiab. Haleluyas! Ntawm Tswv Yexus Naxales lub npe, tam sim no peb tseem yuav mus rau ntawm Tswv Yexus Naxales lub npe los qhia nej kom los cuag nws ua ntej uas hnub tseem ceeb nws los. Nws thiaj li yuav los hais tias nws yog Hmoob thaum nws los ua tus theej txhoj, los qhia thiab los coj neeg los cuag Vajtswv, yog hu ua Yexus Naxales. Tiam sis nws los ua vaj ntxwv kav ib txhiab xyoo, nws hais tias nws yog Hmoob. Nej puas zoo siab na kwv tij Hmoob? Ok, yog nej zoo siab, cia li mloog zoo zoo, ntseeg thiab los cuag nws ua ntej hnub tseem ceeb los peb thiaj tsis raug txiav txim no ne. Tswv Yexus yeej hais meej kawg nkaus li nws txoj lus hais tias, hnub uas kuv tsis tau los rau hauv lub ntiaj teb no nej yeej yuav hais tau hais tias nej tsis muaj kev txhaum. Tiam sis thaum kuv twb los lawm, kuv twb qhia rau nej lawm, nej tsis los cuag Vajtswv, nej tsis los lees hais tias nej yog neeg txhaum. Nej tsis kam los pe hawm nws, tsis kam los ua nws tsaug, tsis kam los nco nws tshav ntuj, txhua yam nyob hauv lub ntiaj teb no nws yog tus tsim, nws yog tus tswv na. Nws ua txhua yam pub rau peb tau noj tau haus, peb Hmoob mas khav theeb tsis khav li, tseem hais tias yog nej lub zos nej txhais tes mus ua thiaj tau noj. Tseeb kawg nkaus, yeej yog li ntawd thiab lauj, yeej yog li nej hais ntag, tab sis tsis txhob khav theeb li ntawd. Leej twg twb ua tau noob, leej twg twb ua tau tsob nroj, leej twg twb ua tau tsob paj, leej twg twb ua tau tsob xyoob tsob ntoo thiab dej dej twb txhawv tuaj. Es koj hais tias yog koj ua no los? Qhov no yog qhov tub qaug Vajtswv na, lo lus ntawm no na. Ok, kuv los kuv tsis tau khav hais tias kuv tsis tau cem kuv tus tswv thiab. Thaum Hmoob tuaj qhia qhia kuv, kuv yeej hais tias yog kuv ua lub dag zog. Lub dag zog yog niag dab ntxwg nyoog hais kom yus hais lus li ntawd na. Tsis yog, yog txoj sia lub zog los mus ua thiaj tau noj. Tsis muaj sia ces tsis muaj zog. Yog muaj sia ces thiaj muaj zog xwb. Siav tus ces zog tas xwb. Nej twb paub li ntawd ne. Puas muaj ib tug neeg nyob hauv lub ntiaj teb no hais tias koj hais koj lus kuv hais kuv lus es nyias muaj nyias vaj tswv es ib tug ib tsav neeg ho tuag ib tsav neeg ho tsis tuag na? Yog li no ces muaj tib tug tswv tsim ntuj tsim teb xwb qhia rau ib tsoom Hmoob. Peb tsoom Hmoob kom mloog zoo zoo, kom peb thiaj li yuav to taub hais tias peb tus Tswv rov los cawm peb los cuag peb lawm, nws thiaj siv kuv los ua tim khawv rau nej na. Qhov no yog qhov tseem ceeb na. Es tus Tswv npaj txhij lawm na kwv tij. Thov kom nej tau koob hmoov hnub no, es kuv yuav muab hais xaus tso tseg li no xwb. Muaj ntau tshaj ntawm no peb yuav hais nej yuav laj mloog, tiam sis peb yuav hais qhov tseeb tseeb uas lub ntsiab lub hauv paus yuav chiv tawm los ua li cas neeg thiaj yuav tsis dim, ua li cas neeg thiaj dim. Yog li ntawd peb thiaj li hais qhov tseeb li no kom nej to taub xwb. Peb yog nej los cuag nej tus Tswv lawm, tus Tswv mam qhia ib ruam rau ib ruam mus ntxiv lawm yav tom ntej hais tias nej lub neej yuav zoo mus txog thaum twg, thiab nej lub neej yuav zoo mus npaum li cas diam, mas thaum ntawd nej mam paub. Ok, tiam sis yog no caw nej los cuag nws xwb, ces peb yuav hais npaum li no xwb. Mam ntsib nej dua, kom nej sawv daws cov uas cia siab thiab npaj hais tias kheev lam muaj los, ces kom nej txhua tus txhob saj txoj kev tuag. Ho cov uas hais tias kuv hais tej lus ntawm no yog kuv npab kuv vwm, ces nej yuav tau mus pw ua qhov ntxa ib txheeb xyoo mam tsa nej los txiav txim. Tus Tswv txoj lus yeej qhia li no nyob rau hauv Vaj Lug Kub ntawm no. Ok, yog li ntawd kuv tsuas hais npaum li no rau nej xaus li no xwb. Thov kom nej nyob zoo. Cov uas cia siab tus Tswv lawm, kom nej tau nyob kaj siab lug.